Jotono phung kaham. Miya o chwng chini program kwbangma kebengmung tongphano haste bo kwlwisa rwkha. Tei chwng Jantar Mantar o bo miya phoro chini program belai effective wngkha. Bubagra bo bwkhani kok khulogwi sakha, chini MP East Tripura ni Rajkumari bo nini o jaga o kwbangma political barriers tongwi bo abono swbaiwi sahos khai bo oro jon phainai kok kwrak saphaikha, tei bono chwng memorandum yapharkha. Bini through twi bo Prime Minister tei Home Minister ni thani chini memorandum soknai, tei already chwng mails bo khai rwkha. Borok jodio appointment rwliya, phiyaba Minister of Home Affairs ni borok phaikha, PMO ni borok phaikha miya phoro. Borok phainai chini memorandum twlang thangkha. Hai phano tini haini hai PMO office, borok appointment riya phano PMO office tei amo Ministry of Home Affairs. Aro bo tini haini hai chwng tak submit khailina thangwi tongo. Chwng tak James bai chwng abo submit khai rwlainai. Hinkhe chini choba aswk bai thakya kho. Chwng miya phoro nugwi mankha kwbangma kebeng kebeng horkha oro. Suda amswkya chwng tongma jaga porjonto police rohorwi chwngno tractor khai se, torture khai se. Chini tongma jaga rok tangwi saya hai rai hinwi. Tongthai porjonto riya khaina nai khai se miya phoro last o. Jai hok, hinkhe chwng to 11 tarik khwna bwla na? Chwng khwna 11 tarik 3ta o chwng landing nai Agartala chini Maharaja Bir Bikram Airport o. Norok bai malainai. Tei mono kok rwo, o choba, tabukni choba hwnkha khe tei thakliya jat choba. Bubagrani je khud bo saka. Tei kono party putu kwrwi kha, dorkar nang khe India flag twinai sara Tripura chwng gurilainai hai se. Dorkar nang khe je neta khasiya rok, tini neta khasiya rok jodi joto pal thupjak khe phaikha hwnkhe to chwng tini chini demand no easily no chwng raise khainai, chwng abono table o twlang thangma khamu, mannani phaisingo twlang thangma khamu. Phiyaba borok phaiyani jare chwng tini dikkat wng tong, kosto wng tongo. Amoni jare hoi public kosto ma khaisini thansa khlainai, hoi nini Nepal o nuk tongna bwle, aboni swkang Bangladesh o nuk khna bwle. Hwnkhe hoi public thansa mangsinai, hoi neta rok thansa wngnai, jora tongsani choba ma khaisinai. Chini Tiprasa rokni future generation no mwthang narwkna bagwi. Am bagwi 11ta o, sorry, 11 tarik khwna o chwng 3ta somoyo land khainai, joto chini officials procedure paimani yagulo, hinkhe norok bai malainai, ar oboisoi chini Tiprasa rok amswk khe suri laimani, amswk khe lob laimani, amswk khe no Ishorni thani tiyaimani kono din bifolo thanglak. Chwng no solution, no rest hinwi je samani, abono baithang khlainai. No solution, no rest no chwng baithang khlainani bagwi Tripura o phaiwi chwng nije bektigoto decision tei nahaliya. Tiprasa jehetu chwngno chubao, Tiprasa jehetu loge rwo, Tiprasani emotion jehetu chini loge tongo, Tiprasani lukurokni emotions tei Tiprasani dagimung, abono no chwng bokhorogo rujurwi naharnai. Chwng para para o norok tamo dage, norokni advice tamo, abo khwnana bagwi oboisoi phainai. Oboisoi norokni protek kamio thangnai, sudu ang simiya, khud bubagra. Bo miya phoro saka, bar bar saka, khud bubagra Tiprasani lukuni bwkhao tamo tong, norokni tamo guide tong, norok tamo bwskango khailainai, abo chwng chaplaina jora saka. Dorkar nangkhe bubagrani je khud bini thani onek pressures tongo, bono dorkar nangkhe kwbangma bini uporo deramung tubunani chesta khai tongo. Dorkar nangkhe bo jail o khe jail thangnai hinwi bo bubagra gosi sai tongkha. Ang nije to ready. Jail khe jail, kotok khe kotok. Chini tei kuno upai, tei kuno lama kwrwi khe si. Hingke tak phano si baksa neta rok hingke khasiya busiya. Hingke borok khe kebeng lai si tongkho. Phiyaba chwng jeswk phano obstacle tei kebengmung tongthong, chwng tei ungkulok ongsloya. Jo hoga dekha jayega. Are chwngno gosijak borok 6 mas ni bisingo rwnai hinwi. Tak 20 mas wng thangkha riya. Chwng kubuni dol haiya, kubuni borok haiya, kubuni neta haiya, bubagra. Tei ang kubuni borok haiya. Je chwngno kisa misa khaikha hingkhe chwng chupchap tongnai. Tabuk chupchap wnglak. Tripura o hor khe hor chwngnai, kintu chini manthaino maya hwnkha khe oro jaga Agartala o, Tripura, Agartala, Bangalir, Bangalir hinwi sirik rwnai, Bangladesh, Bangladesh sirik rwi nai, siring siring nasik tongnai o borok ya se. So hambai, 3 tarikh o chwng ya, sorry, khwna 3ta jora o sarigo chwng airport o norok bai joto bai malai tongo, norok jara phainai rok phai mano, tei norok bai malai kok thaisa tei sanai, tei obosoi chini media rok khwna o borok bai bo chwng face khainai, chini bwkhani kokno jotono chwng khulogwi sanai, lukuni bwkhago chini je message no. Hambai.